Anthu amene anaphedwa aja gulu aja na Saulo Chilima, panali mmodzi anathawa pamalo paja. Atathawa munthu uja anakaguliridwa malo dziko lina. Izi za serious zenizeni. If you can remember, tibwerere mbuyo pang'ono, anthu amakana kuna kuti aone nkhope ya anthu amene anaphedwa aja. Mukuzo anthu amakana chifukwa chani? Amazo kuna kuti panali munthu bokosi limodzi limene munayikidwa munthu oti si munthu amene amafunika wabale wawo munthu uja. Ndiye kutuloko panopa zinthu zavuta, munthu uja akubwera kuzaperekera umboni. Ndi chifukwa chake ainkwaya jakunenesa kuna kuti munakaona nkhope. Pamene paja funso limene lija ndilovuta kwambiri. Munakaona nkhope? Ayi, nkhope sinakaone. Simunakaone madokotala anu anakagwira ntchito, madokotala sanakagwire ntchito. Pamene paja chimene akufunsira anthu aja ndichona kuti pali munthu mmodzi amene anathawa pa nthawi ya ngozi ija, kapena pa nthawi ya anthu ophedwa ija. Ndeno awawa amene anali ndi Chilimawa anayesesa kuphapo munthu mmodzi wazigawenga zija. Ndeno ataona kuti anthu awa anali 6 tingoyerekeza. Ndeno kuti tipange una kuti mwina papezeke mabokosi anthu 5 sigwira. Tipange banji popeza kuna kuti wathuyi naye waphedwa. Chimene napanga anthu ayanakwanisa kutenga bokosi limodzi ndikumutenga wawe moja mdani yawo uja ngoti nzawo uja ndikumika bokosi lina lija ndikupita kukapereka kwa Mulungu kwa mbumba ina kukhanga tuna kuti munthu ali mbale wawo asali mbale wawo. Chifama zo kuna kuti MCP chifukwa cha kutasa kwambiri imayembekeza kuna kuti anthu aja mwina MCP sizatuluka so mboma, mwina so ataja sazabwera so kumalayi kuno kuti azaperekere so mbona. Ndipo ti Mulungu china chilichonse amaona mena nanenera a Bishop Nsusa, munthu uja wavumbuluka. Mwachiziwikire nthawi ina iliyonse munthu uja abwera akuyankhula kunena kuti ayi chilali chichwembo anthu achira kuphera. Kusogola kuti kuli ntchito ndiye timati kamapereka pano pa mauthenga pamakhala anthu ena ona kuti iwowo magazi yawo ndi ya MCP zigawengaso koma zili pa social media zimalongolola kumatukwana. Ayi galu yesuzwa kanthu mwakuti sikuti sitizwa kanthu timakhati kuzwa kanthu. Kumano nthawi manager zinali zovuta kuti tiziyankhula ngameti kuyankhulira pano ufulu tinalibe. Ndiye MCP kuti kamati MCP amala, we are not joking, we are talking serious issue. Kutuloko zinthu izizi mukhulupirire ziyamba kuvumbuluka muno bwino tikamakandikira ku makampeni. Ndi pamene muzaone kuti ndale nsiza masewera osewa kwa MCP osewa khala kuti akutolera kumakasidwa mndende. MCP khawati yathira pati yathira pompo. Ndeno zimene ukuuzanizi, you have to trust what I'm saying now. This is a serious issue. Mmozi anapulumuka pa ngozi ija. Moti atapulumuka munthu uja anathawira dziko lina. Munthu uja abwera siku nalilonse akhala akulengeza kuna kuti munthu uyu anali mu ndege muja anapanga. Ndipo MCP pokaniza kuti anthu asaone mitembo chimene amaopa kuna kuti mukakaona mabokosi aja mpeza kuti munthu amene ali bokosi ya simbale wanu. Ndi chifukwa ainkwaya akunenesa kuna kuti zikafika povutina manda amene atikafukula cholinga zikaona nkhope za anthu ndi azikafunsa kuti uyu anali ndani. Ndeno guys, kusogolo kuli ntchito. Inu anzanga MCP anzanga sini madana nanu iyayi, but your brain problem is your brain. Simalingalira za mawa munatasa kwambiri. Malawi tundo opya amangokhala ipa izi azingoyang'ana mezi kuchitika. Komano lero kutoko nkhani iyi imene ukuuzani lero muiseve, muisunge, muipange share kwa anthu ena cholinga mawa tikamaza bwera so zinthu izizi ndizakukumbuseni kuti do you remember ndinazanina zakuti kutoko anthu amene aja anapanga zoyipa kwambiri fandikuze anapanga zoyipa koma Mulungu si munthu iyayi. Mmozi mwayo anapulumuka. Mmozi yatapulumuka ndi amene aulule china chilichonse. Zimene ndikuuzanizi, you have to trust me. Zimene ndikuuzanizi, you have to believe me. Zimene ndikuuzanizi, tomorrow
ndizabweraso ndikuuza kuti munthu yanduti ndi amene. Zikomo kwambiri. Pangani share kuti anthu ena amve nawo uthenga umene. Mupange share, mupange follow kuti zimene zikubwera kusogolokuzi tikhalenso tikutani tikucheza limodzi. BM News. Pangani subscribe kuti muzilandira nkhani zosiyanasiyana pano pa channel chathu.